Helo bawb, a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth, a chroeso i Gapel y Priordy yma yng Nghaerfyrddin. A mae'n neis gael bod nôl yn y capel i ddarlledu yr oedfa ddigidol hon. Diolch i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli ni. Croeso mawr. Eseia, pennod 43, yr unfed adnod ar 15 hyd at yr unfed adnod ar 20. Dyma'r hyn a ddywed yr arglwydd, a agorodd ffordd yn y môr, a llwybr yn y dyfroedd enbyd, a ddig allan gerbyd a march, byddu na dewrion, a hwythau'n gorwedd heb neb i'w codi, yn darfod ac yn diffodd fel llun. Peidiwch â meddwl am y pethau gynt. Peidiwch ag aros gyda'r hen hanes. Edrychwch, rwyf yn gwneud peth newydd. Y mae'n tarddu yn awr, ond ni allwch chi adnabod. Yn wir rwy'n gwneud ffordd yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Bydd anifeiliaid gwylltiol yn fy myrygu, y bleiddied a'r estrys, a mi roi dŵr yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch,
mwyn rhoi dŵr i'n pobl fetholedig, sef y bobl a luniau sy'n mi fy hun, iddynt fynegu fy nghlod. Wi wedi bod yn meddwl lot am mam yr wythnos hon. Fe fyddai wedi dathlu 5 blwydd dydd Iau diwetha, a dyma'r flwyddyn gyntaf i ni fod hebddu ar ddydd i 5 blwydd. Ond pe bai hi wedi bod yma gyda ni, yn sicr fe fyddai wedi trio meddwl am ffyrdd newydd o ddathlu. Oedd hi'n hoff iawn o bethau newydd. Oedd hi'n un o'r bobl neu oedd wastad yn chwilio am brofiadau newydd. Fyddai hyd yn oed yn symud y celfi o amgylch yn y tŷ mwyn cael newid bych. Symud y celfi fannau newydd. Ymweld â llefydd newydd hefyd, blasu bwydydd newydd. Dechrau gwaith llaw newydd gan ddilyn patrymau newydd. Oedd hi'n hoff o goginio pethau newydd pan oedd hi'n iach. Cwrdd â phobl newydd. Yn wir, yr oedd bob dydd newydd yn anti'r newid iddi. A doedd hyn ddim yn arwydd bod hi ddim yn hapus â bywyd o gwbl. Fedre bywyd beth o fod yn well iddi. Mi roedd bywyd yn llawn o brofiadau newydd. Braf iawn iddi hi, ond mae rhaid i fi ddweud o dad a finne yn cael trafferth i gadw lan a'i ambell waith. Roedd hi hegni a'i brwdfrydedd a'i hawch am fywyd yn heintus. Ac yn aml iawn doedd hi ddim yn deall pam nad oedd eraill o'i hamgylch yn rhannu'r un awch am bethau newydd a hithau. Tybed ydych chi erioed wedi nabod rhywun tebyg iddi? Rhywun sydd yn eich herio chi i wneud pethau newydd. Rhywun i chi ambell waith yn goffod dod o hyd i esgysodion o bryd i'w gilydd am bido a gwneud pethau. Rhywun sydd yn gweld rhywbeth newydd trwy'r amser ac yn awyddus i gofleidio profiadau newydd. Fi'n credu bod awydd y proffwyd Eseia i gynnig gair Duw i'w bobl wedi cael yr un effaith ar y bobl o'i amgylch ei hefyd. Allwn ni ddychmygu'r olygfa, i gyfeillion yn eistedd yn jacos reit yn ymlacio ac yn yfed gwydred bach o win falle, ac Eseia'n ymddangos yn y cwmni ac yn siarad am Dduw a bod Duw wedi dweud, anghofiwch y pethau i chi wedi bod yn neud. Rhowch nhw mas o'ch meddwl chi. Rwy'n mynd i wneud rhywbeth newydd. Wy'n siŵr y bydde cyfeillion Eseia wedi rholoi llyged a chychwyn meddwl am esgusodion am beidio gwneud. Hynny yw, mae cael eich herio i wneud rhywbeth newydd yn gallu dod fel bach o sioc i rai bobl. Mae rhai yn gallu bod yn llawn esgusodion. Mae eisiau mynd i gasglu'r plant o'r ysgol, neu mae eisiau cerdded y ci. Mae rhaid i fi wylai chi nes mlaen. Pryd na'i mam neu Eseia, y senedd neu ryw bwyllgor eglwysig, mae'n amlwg i fi fod nifer o bobl ychydig bach yn alergic i drio pethau newydd. Smon i di gwneud hynny o'r blaen? Wel, ydy di gwir i ni wedi trio hwnnw o'r blaen 10 mlynedd ar 20 yn ôl, ac fe fethodd e. Mae'r rhan fwy ohono ni'n gyfforddus iawn gyda'r hyn sydd yn gyfarwydd i ni. Mae pethau newydd yn gallu bod yn bethau anodd iawn i'w llyncu ar adegau. Ac eto, beth sy'n od yw, ein bod ni fel eglwys yn addoli Duw sydd yn cyflwyno pethau newydd. I ni'n darllen mas o Feibl sy'n llawn tystiolaeth am bethau newydd. Israel newydd, cyfamod newydd, bywyd newydd. Duw yn cyflwyno pethau newydd. Yn ôl y proffwyd Eseia, mae Duw yn ein hannog ni i beidio meddwl am y pethau cynt, i beidio aros gyda'r hen hanes. Edrychwch, medde fe, rwyf yn gwneud peth newydd y mae'n tarddu yn awr, ond ni allwch ei adnabod. Pidwch a meddwl am y pethau gynt, medde fe. Nawr, dydw i ddim yn credu bod Eseia'n dweithio ni i anghofio'r pethau cynt. Mae'n gorffennol ni'n holl bwysig i ni. Mae atgofion yn bwysig. Mae'r ffaith ein bod ni'n gallu cofio o ble deithon ni yn rhoi ystyr a diben i'n heddi ni ac i'n yfori ni hefyd.
Mae yna gof yn gysylltiedig â phob peth yn dros e. Mae gan y teulu gof, yr atgofion hynny sy'n cael ei trosglwyddo i lawr o genhedlaeth i genhedlaeth. Mae gan genedl gof, mae gan yr eglwys gof. Cofio'r rhai sydd wedi bod mewn blaen ni. Nid dweud mae Eseia wrthon ni i anghofio, ond dweud mae e i ollwng gafel ar y pethau gynt, gollwng gafel ar yr hen ffyrdd. Nawr, nid neges newydd yw hon yn y cyd-destun eglwysig. Nid pregeth newydd yw hon. Mae'r un neges wedi ffrygethu o bilpidau'n gwlad ni ers degawdau. Hynny yw bod angen ffyrdd newydd o wneud. Wel, mae'r misoedd diwetha hyn wedi'n gorfodi ni i wneud pethau mewn ffyrdd newydd, wedi'n gorfodi ni i addasu. Ond nid yr her i ni nawr yw parhau i ddal gafel yn y pethau newydd i ni wedi dysgu wneud, ac nid cwmpo nôl i'r hen rigorau. Mae Duw yn cynnig cyfle newydd i ni. Mae'r bobl y glywodd y geiriau hyn gan Eseia yn gynta yn bobl oedd wedi halltudio ac yn deheu am ddod nôl i Jerusalem. Ond roedd diffeithwch mawr rhyngddynt ar ddinas honno. Ac fydd diffeithwch wedi bod yn rwystr mawr iddyn nhw. Ond peidiad neb yn meddwl am hwn mewn ffordd lythrennol chwaith. Roedd i Jerusalem ystyr ac arwyddocâd arbennig iawn i'r bobl. Yn Jerusalem oedd y deml. Dyna oedd canolfan i ffydd nhw. Roedd Jerusalem yn golygu Duw. Roedd y diffeithwch felly yn golygu rhwystr rhwng y bobl a Duw. A dyna pam bod Duw wedi dweud i fod yn mynd i wneud peth newydd, mynd i agor ffordd newydd. A'r ffordd newydd honno yw Iesu Grist. Iesu yw'r ffordd newydd. Bywyd newydd wedi wreiddio mewn cariad a maddeuant. Yn Iesu mae Duw wedi gwneud ffordd newydd drwy'r anialwch i gynorthwyo'r sawl sydd ar goll ac sydd yn unig. Mae Duw yn addo bydd afonydd yn llifon y diffeithwch mwyn diwallu anghenion i blant ac mwyn iddyn nhw gael canu ei glodydd. Mae Duw yn cynnig yn newyddeb hwn o'n blaen ni hefyd, yn cynnig bywyd newydd, ac hefyd yn cynnig ffyrdd newydd o ddefnhau ein perthynas ag ef, yn cynnig ffyrdd newydd i ni fel unigolion ac fel eglwys i rannu efengyl ac i'w addoli. Ond y cwestiwn yw, shwt i ni'n mynd i ymateb i bethau newydd Duw? Oedden ni'n mynd i ymateb drwy ddweud, wel sori, dim amser dy fi nawr, welech chi nes mlaen. Mae hwn yn gyfnod heriol iawn i'r eglwys Gristnogol. Ac mae'r dewis gyda ni rhwng troi nôl at yr hen ffyrdd neu cofleidio'r cyfleoedd newydd mae Duw yn ei cynnig i ni. Sdim angen i ni anghofio'r hen ffyrdd, ond dylse meddwl amdanyn nhw ddim ein dallu ni rhag edrych ymlaen a chwilio am ffyrdd newydd. Mae llawer o ffyrdd newydd isios wedi hagor wrth gwrs. Mae'r cyfnod clo hwn wedi rhoi cyfle i ni feddwl yn fwy creadigol ac yn fwy difeisgar am y modd yr ydyn ni'n cyflwyno'r efengyl Gristnogol heddi. Ymlith y ffyrdd hynny mae ymdrechion i gyhoeddi'r efengyl yn ddigidol dros y we. I ni wedi dysgu lot o sgiliau newydd, cofiwch rhai ohono ni. Rydw i wedi, ac mae llawer ohonoch chi wedi hefyd. Smon ni'n mynd i ollwng eich sgiliau hynny nawr, os bosib. Adeiladu arnyn nhw sydd angen gwneud yn dyfe. Faint ohonoch chi oedd wedi clywed am Zoom cyn y cyfnod clo? Bellach mae'n air poblogaidd iawn yn ein plith ni. Oedfeion Zoom yn achos rai, yn ein hachos ni fel gofalaeth ysgol Sul dros Zoom a chwisiau'r bobl ifanc yn ogystal â phaned a gweddi. I ni hefyd wedi arbrofi drwy gynnal oedfa yn ein ceir, a chyda'r pellhau cymdeithasol yn parhau, bydd gofyn i ni feddwl yn fwy am ffyrdd cathelu o gynnal digwyddiadau. I ni wedi newid ein ffordd o gasglu'r banc bwyd enghraifft, ond mae'r ymateb wedi bod yr un mor frwdfrydig. Mae yna lawer iawn o ffyrdd newydd wedi agor yn hermau wyllus da yma'n lleol ac yn fyd-eang. Nid rhywbeth dros dro i'r ffyrdd newydd hyn i fod.
Fe fydd yr angen yno hyd bod y rheolau cloi wedi llacio chydig bach. Awn ni ddim nôl i fel yr o'n ni. Rwy'n credu bod y cyfnod clo wedi'n herio ni ystyried ffordd o feddwl newydd ac wedi gwneud i ni sylweddoli beth sy'n wir yn bwysig mewn bywyd. Wedi dod i'r brecs arno ni. Wedi'n gwneud i ni stopo ac ystyried o ddifri yr hyn sydd yn bwysig ac sydd yn werthfawr ac sydd wir yn flaenoriaeth yn ein bywydau ni. Ond ein bod ni'n ddigon cyfforddus fel yr o'n ni, yn gyfforddus iawn gyda'r hyn oedd yn gyfarwydd i ni. Does dim angen i ni ofni'r ffyrdd newydd o gwbl. Oherwydd taw camu ar hyd y ffyrdd newydd yng nghwmni Duw yn ni'n gwneud ac y byddwn yn gwneud hefyd. Y Duw sydd yn ein galw ni o anialwch a diffeithwch a dryswch a thywyllwch y cyfnod hwn i mewn i oleini'r pethau newydd trwy ein ffydd yn Iesu. Mae Duw gyda ni yn ein herio ni i ollwng gafel ar yr hen bethau, yn y ffordd yr oedd pethau'n arfer bod, mwyn i ni fedru camu ymlaen a chofleidio diwrnod newydd yng nghariad Iesu. Ffordd newydd a ffordd ffres a ffordd pwerus. Smo Duw di rhoi lan arno ni. Mae ganddo weledigaeth a breuddwyd y gyfer i eglwys ac yn ein galw i weithredu mewn ffyrdd newydd. I ddihuno i wawr newydd o ddisgyblaeth a diwrnod newydd o rhyfeddod a ffyddlondeb. Beth wedwn ni felly? Odyn ni'n barod ar gyfer yr her? Fedrwn ni beth ychydio nwylo'n gilydd yn anffodus, ond fe allwn ni gydio gyda'n gilydd gyda'n calonau yn gallwn ni. Fe allwn ni uno'n calonau. Fe allwn ni gyd ddeheu. Fe allwn ni gyd dderbyn yr her. Ac wrth groesawu'r newydd, croesawu Crist o'r newydd hefyd. Amen. Beth am i ni weddio gyda'n gilydd, cydweddio? O Dad nefol, edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni ddod at ein gilydd i dy addoli di. Diolchwn i ti am gyfle i gyfarfod wyneb yn wyneb yn achos rai ohono ni. Ond yn achos eraill ohono ni, cyfarfod i ni drwy'r sgrin. Diolch i ti am y cyfryngau digidol yma sydd wedi bod cymaint o fendith i ni dros y misoedd diwetha yma. I ni'n cyfarfod heddi arglwydd i dyfoli di yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân, oherwydd mae ti yth y dyn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. I ni'n cyfarfod i ddiolch i ti am fendithion y bywyd hwn, a'r gallu rwy ti wedi rhoi i ni o mwynhau. Am bethau bob dydd nad i ni wastod yn ei gwerthfawrogi. Am fwyd a dillad mewn byd le mae llawer yn noeth ac yn ei wyni. Am gartrefi ac yn wyliad mewn byd le mae llawer yn ddigartref ac yn unig. Am waith i'w wneud ac am nerth i'w gyflawni. Diolchwn i ti arglwydd. Diolchwn i ti am dy gwmni dros y cyfnod clo hwn. Yn arbennig felly rheini sydd wedi gwneud yn teimlo'n ddigon unig, wedi cael ei amddifadu o gwrdd â'i teuluoedd a'i cyfeillion. Yn diolch arglwydd na Duw sydd yn absennol wyt ti. Y dy fod ti'n bresennol ac yn agos ato ni ar gweithaf unrhyw bandemig neu unrhyw blas sydd yn sgubo dros ein deiar ni. Diolch am dy gwmni felly, ac am sicrwydd y bresenoldeb. Diolch i ti arglwydd am gynhaliaeth cymuned. Diolch am ewyllus da pobl tuag at ei gilydd. Diolch am awydd ac am frwdfrydedd i'w wneud. Diolch am bob cymwynas, bob galwad ffôn. A diolch arglwydd y fod ti'n gweithio drwy bobl eraill. Dy fod ti'n cyfryngu dy dosturi di drwy ryw lestri pridd fach digon cyffredin fel ni. I ni'n gwyddio arglwydd dros
Ein teuluoedd a'n cyfeillion, a'n cymdogion, a'n cymdogaeth, a'n cenedl a'n byd. A thros bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Dros bawb sydd yn ofni gweld y nos yn dod, ac sydd yn ofni gweld y dydd yn gwawrio. Teina dadau'n dyner dros y blant ym mhob man o dad, ac yn wel a phob calon drallodus ath dangnefedd di. Gofynnwn ti hefyd arglwydd i faddau ni bob bai a phechod yn derbyn, achos mae eisiau dy fyddeiant di arno ni bob un. I ni wedi syrthio'n ddychrynllid o fyr o'r hyn yn bwriadwyd ni fod yn dolwg di. Maddau ni felly arglwydd pob bai, a helpa ni fod yn bobl a fydd yn byw yn llawer mwy ffyddlon i ti, ac yn ddisgyblion ffyddlon i'th fab Iesu Grist. Diolch i ti am Iesu, awdur a therffeithydd ein ffydd. Diolch am ei weinidogaeth ar y ddeiar hon ymlith dy bobl di. Diolch am ei fuddugoliaeth dros angau a'r bedd, ac am iddo agor ffordd newydd i ni, a chynnig gobaith newydd a bywyd newydd. A diolch i ti am y cyfleoedd newydd yr wyt ti'n cynnig i ni arglwydd trwy dy fab Iesu. Helpa ni fel unigolion ac fel eglwys i gofleidio'r ffyrdd newydd hwnnw, ac i fras gamu ymlaen yn hyderus i'r dyfodol, pa beth bynnag bydd y dyfodol hwnnw yn ei gyflwyno i ni, gyda'n ffydd a'n gobaith yn sownd yno ti. Cliw ein gweddi felly, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni fel teulu i weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd trwy ddweud. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneled dy ewyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn unna i'n diledwyr. Ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniad, yn oes oesoedd. Amen.